agus táigh go gachtain na ní canan sí riamh agus tá ciúnas agus tá agus an maidin dar gíonnta gachtain na caiint bhí an órán sin na casú agus so mollim gachtainine atá sásta stéibh agus rud atá gailech agus búlim le daine ón rank agus ón bherig agus deann siad go mbíonn siad an éireann agus bíonn siad site i measc muintear na hÉireann agus tá gachtainine a rá órán agus íirtar, come on, give us your national anthem. Rud éigit agus bíonn siad agalach, ach gur rud mór é seo agus tá sé mórálach as sin, tá mé anna mhórlálach as teacht agus a bheithann seo nocht tá si cohíonn sé mé chomá, tá na cuimhní is irde atá gom a bheith déna ceol nó bheith géisteach le ceol ná i ggóúdar mar seo ar a chasan duine cíns órán agus go nimíon muid ar fad leis an órán. Lárna hí cuma gcónaí agus stíad na buic na íonanta mhór a héana a bhaimimeram tá sprálam an rud eile ach sin é mar atá sé. So cad a dhéanamh mé? Sibéal in atá Isabel go tú seo? Tá tú sin, yeah. So just bhí mé ní ruirt bé leat ach bhí mé ar tírá leat. So the bhuain seanathair Isabel mis ar Skype I rang a cuaig an máiste ó chun ceanna. Fear uasal ó Spidéal nach an Spidéal. Agus fear galánta chluisfá teacht é mar bhí bróga lethar agus fear anna alínta anna chráifach agus ach an chéadú gur leabhar sé lem. Ceap sé bhí mé tréis cúpla ar an seanal sa chasad an chéadú riamh tháinig mé amach leis na hórán seo agus seolan na ngána sa bhásach ceannachah agus bhí mé tréis Tomás ó Canan a chluisiint á gas a sin ach is cuioine miní sin tháinig de hanathair chomach úr sé Jesus cheapas gur fear fiáin a bhí anata go thomláin go tobann bhí meas aige orm agus bhí sé chuir sé sin a bhaimar ach bhí an 6 duine bhí é seosamh ná go mé fá scribbleáil le ling an ranga cuma leis. Tá me maithas éiginnta beidir go raibh ar a bhalla, agus chuir sé sin a bhaim agus bhí fearcráibh bhí anna híimiige san meditation agus san mysteries, san mysticism a bhaineann leis an gréitimh. So, let's see. So, ní raibh sé go mar Skype, ní hain Skype le, agus ní hain an fós. Tá sé lochtach. Táinín mútearí lem, ceapan gur daoine speisialta a dhéanaan obair iníg gcuine tíide chun splancathúirt dus na leanaí agus ach bhíon antá go minic bhíon an numar go daoine sa rang, bhíon an numar go brú clí le rialacha agus chud thugann siad ar curriculum, curriculorum, curriculas agus inionad an maithas a thuamach ach buchs le dtí bhí ceol a ghaon ceol gailech agus ceol eile nach é agus nuair atá sé sin mar chuid den lá ag an múnteoir téann an múnteoir sin a bhaim ceapam agus bhí annach chuid buchs le dtí a gumsa I scoilearcán bhí annach chuid ceol gailech agus annach chuid den neá gailech tá buinteach le muintear na gailteachta agus buinteach leis a geol agus buinteach leis an identity sin so sin é agus fós níos den é fós cuioineh cin amháin chas ó
Johnny Shoei Sig Maonlaí Smetach led doches we the yen Margur to unrail tolish is a deshil ochran os mochor Tompel day is to belong is glory Yark moler Orago me Sasochirist Tuer relief no gatari no like hain Nesilarna waro Fuair me an paper is me vi so Dollishu Achni war me verrager beashinach mo vanis mo foshti ve mo findru Ta meter shuch brute lagi bulte libre gyar o nyart na shul is a vister joys Tan workhouse lawn is ganat le follege narni sumo Sugar warrior hilu Mile horna Nadstan Elianon is she galleries She's a deshes all Skevna mara non-morning star no yairin she Tan waunrian teen she lag in a lie Terna dochtori gawio she bas Nugar fis anudar Marder shielumse nach will she post the egg, Mr. Joyce? Today. Yeah, Oran and Wörter. Mas got mat on a questionary dena galore turn. Yeah, delicate the voca. Yeah. Yeah. Right. Move the questionary move.
Just a comma. Okay, Bader. Man wakato mohemweji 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 no wakato mohemweji dizegwachi samoyin. You're a boy, get a bit of half a sheen, and a half a sheen, and a half a sheen. You're a boy, get a bit of half a sheen, a copy, and not you way at a hill of clicking netty, rock you way at a hill of flick, and I get a throttle. Skyl vi machine, eg dollar skyl vi machine. Is a lowry way in a fog. Right go away at a hill walk like an etine, right go away at a hill walk like an I can have throttle. I know there's a shin. Roy get a bed, a hawk a sheen, a hawk a sheen, a hawk a sheen, a boy get a bed, a hawk a sheen, long happy and not over. Oh, Grandma Primo, machine, my machine, Grandma Primo, machine, and my Jim got drawn on. Yeah!